Hi Akashvani Kohima. Kang hajar nyipa mükiba sang kisa cho thüre thüro nyanya pekya münga. Reza thanyapa münga tsidi. Ihsa Sangtam thapche dikehre yusi jara chautingse. Akhudiba tungte yusi. Union Environment Minister Bhupender Yadav nü mobile application Meri Life launch thsacho. Nagaland Foothill Road Coordination Committee nü ayota khu Niuland lanü Tizit lang külüpnung yo technical athümcho ho thingnungba lile. Nyümong anyüh Tribal Artisans Mela tsü Town Hall Tuensang la dikehcho. Yusi atsitsanü. Union Environment, Forest and Climate Change Minister Bhupendra Yadav nü ade mobile application Meri Life i akang tsü asi Delhi la launch thsacho. Hiba app hi tsü akang nengdang lile ko hi tsü COP mükiba thüro la Prime Minister Narendra Modi yo müngucheh khe amükang la lümlong müpehpü yuje la nguchinung nengdang khüdu lile. Thapche la nohlüm khede. Mister Yadav nü hiba app khu suro nyitsarüti yo tase atungte thsanü asuro langrüti nü kinyipung khümchoba la atungte nguchinung lilepü yocho. Abinü hiba app khu lede akang lili la nguchicho khu tsinge müliba michah amülichi hirosohnung lilepü changtacho. Minister nü portal ko app aro khu yanglih ayota la akang nengdang nguchikonung lilepü müdhesohcho. Nagaland Foothill Road Coordination Committee, NFHRCC nü zanü ayota khu Niuland lanü Mon District pohki Tizit la lang külüp yaba tsü müya akyang müchietinü technical nguchi thümsohnung shulüm ho thingnungba lile. Hiba athungcheh hi tsü PWD Road and Bridge officials, contractors, Dimapur la liba yucho khiyo ko committee khiyo kala ayota yulümta tsü Dimapur la kheba rungnümcho. Committee nüsü tsü kümkhyang chakang yangliza Assembly Resolution hajar nyipa mükiba anyüh mumucho mükiba anyüh nyümong rungnümcho aichi Foothill lang külüpnung shulüm NEC kuthsi ato jüba funding la atungte thsasohnung nengdang kihchinung ko hiba tsü akhudiba Assembly Session tsoksucho hajar nyipa mükiba asang lasü athungcheh khyalichoba lile. Tuensang Deputy Commissioner Nokcha Sashi nü ata Town Hall Tuensang la nyümong anyüh Tribal Mela, Tribal Artisans Mela khantu jücho. Hiba hi tsü Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India nü District Administration Tuensang te yotapü chehcho choba lile. Nagaland yo yangdongti la khenü kyala kyatsü ko shekyaba ti tsü atungte thsacho ku hiroh-i mela khechocho ku ihsa kyala kyatsüba ihsa kyala kyatsürüti khyang arüh koro limih ayung isohnung nengdang tsatsa atsa jürepü müdhesohcho. Union Home Minister Amit Shah nü tsaküm khu hajar nyipa thüre münga lanü amümülaba yuzeng hajar anyüh amilang pehjücho epü yocho. Asi Delhi la ata legislative drafting yuzeng külüpba yo training program khantu jüba la nohlüm khede Shah nü Narendra Modi tsaküm langnüba pohki yuzeng langla lümchung te khecho epü changtacho. Abinü legislative drafting hi tsü science mahkhang art mah ta hiba tsü amüdhe khu külüprepü yocho. Abinü yuzeng tsü tsitsa linung tsatacho khu Parliament officers ko yangliza legislature ti khyang yuzeng tsü amüla ko atsitsa yutse la rungnümpü münguchehta münyichehta mülinung tsatalepü müdhesohcho. Noklak District Disaster Management Authority nü District Disaster Management Plan lümchung thingshilipü rungnümnung shulüm committee müsuchehcho. Hiba hi tsü kisacho thüre anyüh nyümong DC's Conference Hall Noklak la Deputy Commissioner ko Chairman TDMA Noklak Arikamba nü pümji nipü akhudiba quarterly yulümta khede nguchichoba lile. Departmental khu müyepekya nengdang rungnüm kya ba tsü PWD R&B, PHED, District Hospital ko Food and Civil Supply nü müdhesohcho. Arühnü sü kiyoti koro ko machinery müchim müchim ba sü changtacho. District Project Associate TDMA Noklak Thanghu nü müje bekhyah nengdang rungnüm kyaba yusi müdhesohcho. Hi All India Radio Kohima khu nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app mahkhang AIR News Kohima yo YouTube channel la sü nyikhonung. Central Institute of Freshwater Aquaculture ko Department of Fisheries and Aquatic Resources nü Dimapur la jangshika nyümong Scientific Aquaculture ko Nagaland yo ngu Germplasm Aquarium Unit khantru jüba Nagaland la ngukangrü nengdang Capacity Building Program chechocho. Director of Fisheries and Aquatic Resources Rungsan Nungba nü Nagaland la ngu alang papa atung lile pü changtacho. Abinü ngulang papa 42 aquarium tsü Nagaland yo district 16 khyang jücho e pü müdhesohcho. Abinü department khu nyitsarüti ajingcho ngusohnung nengdang nguchisohnungba thsachicho. Director ICAR, Central Institute of Freshwater Aquaculture, Dr. Pramod K Sahu nü Nagaland la ngu papa kangnung tsü nyitsarüti ko department aro thsapü tu thsachehnung ko yanglila tsichang rore tashi ngulang papa atung hirore pü yocho. Dr. Sahu nü ngukangrüti ko tungte nohlüm kherüti khyang department sü thraze jüsohnungba thsachicho. Tseminyu District Planning and Development Board, DPDB nü Tseminyu Sub Health Center tsü Primary Health Center, PHC upgradation thsanung, district la Mini Technology Center khantunung ko Tseminyu town la Tourist Lodge külüpnungba rungnümcho. Hiba hi tsü Tseminyu DPDB cho yu lümta hiba cho 12 nyümong EAC headquarter Tsokin la MLA Tsinga Sep nü pümji nipü khyade athungcheh khyücho. Yu lümta la Sep nü sü kiyoti khyang thraze jüsohnung ko anyümkehba nguchi nguyangti tsü müsichonü akang jüpü nguchisohnungba thsachicho. Tseminyu Deputy Commissioner ko Vice Chairman DPDB Dr. Zasikoli Chusi nü Tsokin Range Public Organization, TRPO khyang hiba yu lümta khyüchoba nengdang anengse jücho. Lakehnü TRPO nü administration khyang EAC headquarter Tsokin la Lovi Sünyo yang EAC headquarter Tsokin lanü Lovi Sünyo yang kala lang külüpsohnung, Tsokin la veterinary dispensary ko quarantine check post külüpsohnung ko Setinyu Health Sub Center tsü PHC upgradation thsasohnung nengdang kihchichoba lile. National Investigation Agency, NIA nü ata Jammu and Kashmir yo mütüm 13 la tümüyang sorü khyang kuthsi jüba nengdang yangchicho. Agency ku Budgam, Shopian, Pulwama, Srinagar ko Anantnag district tila tümüyang soba nguchi nguyangti Jamaat-e-Islami amülung ze nü nguchibati thingkyacho. Hiba ayangchiba tsü Jammu and Kashmir nü yuzeng nü mümülaba kuthsi jüba tsü Unlawful Activities Prevention Act pohki sepecho mükipo ke 2019 nyümong yuzeng nü mümülaba amülung mishacho aichi khyüchoba lile. Hiba terrorist amütsa nguchi nguyangti tsü Pakistani commanders ti neng papa lanü nguchireba müdhesohcho. Rajgarh District, Madhya Pradesh yo Nadaram yang lanü asurolangrü shitsürü ko athlete shajarü Asha Malviya tsü ata Nagaland capital Kohima chicho. Malviya tsü amüling cycle lanü ke Sampoorna Bharat Yatra nengla rachinü lile. Kohima ro chiba abükyü nü Deputy Commissioner Kohima Shahnawaz C khyang abi office chamber la shiricho. Malviya tsü khingkurü akhümcho ko tourism sector la khingkurüti nohlüm khyüsohnung ko India tsü khingkurüti nengdang akhümcho mütüm khüdu kangsohnungba nü thingkeh la rachinü lile. abükyünü atsiba kang cholacho khüdu nyümong Bhopal lanü hiba rüchiba tor dikehcho te aro chakang mungcho 29 nyümong asi Delhi lanü changkanung. Malviya tsü aronung la Manipur ko Mizoram lang wünungba lile. IPS officer Pravin Sood tsü kang anyüh nengdang aronung Central Bureau of Investigation, CBI yo director throcho. Sood tsü ade Karnataka yo Director General of Police nguchinü lile ko abinü CBI director Subodh Kumar Jaiswal abi chahnü phamüling khyünungba lile. Prime Minister Narendra Modi nü chengelang video conferencing khu asi nguchila throyorü 21,000 khyang appointment letters chalanungba lile. Hiba nyümong la abinü hiri nguchila throyorü khyang michah nohlüm khyünung Rozgar Mela hi tsü yanglih yo mütüm 25 la khyünung. Hiba nguchila throyoba recruitment ti tsü Central tsakam departments ko yangliza tsakam ko Union Territories tila khyüchoba lile. Asi throyorü nguchi ti tsü yanglih yo post papa khe Gramin Dak Sevak, Commercial cum Ticket Clerk, Junior Clerk cum Typist, Junior Accounts Clerk, Assistant Section Officer, Desk Assistant, Inspectors, Nursing Officers, Principal, Assistant Professor ko apa nguchi ti la throyochoba lile. Hiri nguchila throyorü tsü Karmayogi Prarambh khu tsakam departments papa la nguchi throyorü tsü orientation course tsü online khu khyüsohnungba tsatsa jünungba lile. Yusi changanung shulüm tungte yusi thalire. Union Environment Minister Bhupendra Yadav nü mobile application Meri Life launch thsacho. Nagaland Foothill Road Coordination Committee nü ayorta khu Niuland lanü Tizit lang külüpnung yo technical athümcho ho thingba lile. Nyümong anyüh Tribal Artisan Mela tsü Town Hall Tuensang la dikehcho. Chengya nengdang yusi ilanü changkari ate nührünü Sangtamrü amülung papa chahnü Abüdongba nengsekhi thsacho yuchinung.